Kuba uphoswe zizinto zakho ekuseni. Ake sidele mali ingubo. Ndiyayiqonda ngoxa ukhupha umntu ngaphandle ngapha kwengubo ngathi lokubeka utshonisi uzawuphela ndibona. Kodwa umvuka uphakame. Ngexesha ndisakusindiswa ndithembisha kakhulu kulo. Kwewu. Ndandiye ndingaziba bekubizwa abantu abatheni kanti kubizwa abantu abazikelayo. Ziye zoko. Ndiyagqiba ndive ntoni na eyona nto ivakala kodwa ndiyawuya nto yokuxhoma izandla. Kuba ndifuna uxhoswa nto into zikathini. Ndandizixelisa uba ngeke mna ndibona ootata uJulayi nabanye ootata uNtshanga balapha eNgcobo nabanye ootata ndandibabona bevutha. Ndathi ngeke ndivuthe ngabatata. Imizi benamakhosikazi benabantwana betshelwa kukutya baphumele ukutya. Mna ndingathi mna ndindodwa ndodlule nguye ngeke yenzeke loo nto. Ndayilwa loo nto. Ndaphinda xa nditshata ndayazisa loo nto ngaloo cawe ndandibulisa ngebandleni uba ngoba ndibabukela nje abanye uvele ungazi uba bekwenzeke ntoni esawutshata. Abe ngathi ugawula amanzi ayeke. Ndathi mna ngeke ndiyenze loo nto. Ngeke and andikayenzi nangoku loo nto. Ndizela ngoyenza tu. Kuba ndifuna ukumkhonza ndimkhonzise uThixo. Bantu abatsha zama ukhuthaza bethu. Nam I was 14 years ngexesha ndandiguquka. Ndifuna ungathathi ngoba into abafuna abantu uba sifuna uba ngwevu, hayi. Hayi, sesithi iyakwazeka uyahamba uyaphileka le ndlela kakuhle. Amen. Singalibazisanga bathatha bam ngokuhla besilapha. Siphethe umcimbi ke omkhulu olobunzulu. Umcimbi wezipho. Ndicinga kuvakele zona. Zibekwa iintlobontlobo zezipho. Kuba uthi umntu kaThixo, uThixo kukho into angakwazi uzenza zoba akunike usafumbathile. Ngoku ezi zakho uzifumbathele zona ngenxa yezizathu ezithile ubuzifuna kwezo ndawo ubuzifuna kuzo. Uthi xa unovula izandla ziwe zona, khongozeleke kakuhle ezi zakhe. Kuzawuba lula, uzawuzifumana kakuhle into zakhe. Kodwa xa usafumbathile kwewu, hayi tata, kaloku nasesiXhoseni kuthiwa ayikwazi ukhonkotha inethanga. Funeka ilikhuphe kuqala izokwazi uba ikhonkothe, otherwise izawuba sengxakini. Ngoku ke siqalile izolo, uThixo sinceda. Phakathi kwethu sinobrother Gunya, umntu akaGunya phaya eVaalbank. Ndithe ke ngumntwana womthonyama okanye womgquba. Ngumntwana walapha, has come back to plow. Ufundile ezizweni, wafumana, wafumana, wafumana. Uzophinda atyale futhi kwalapha kuthi, aphinde asishiye. Mhlawumbi ngeminye unyaka siphinde sithi khawuphinde ubuye ingathi laa nto yakubuyityala ingathi iyavela. Ewe, so ke sicela uThixo kasincede ukhonza kwibandla lokwangangelizwe phaa apho khona umfundisi uVoyi. Ukwela cala ke ngumntu osele etshatile. Ndicela torho xa umbone mhle enenqayi kakuhle apho ngaphambili. Ungaqhwethi noqhwetha umqala. Uphole ngoba wazibonela naye ngelinye ilanga umntu amthandileyo. Kwewu intombi yasemabheleni. Ngoku ke basikelwa ngabantwana abafikileyo phaa kwesithathu. Ngama-boys. Fikile phaa kwesithathu. Kwewu, indikhumbuze mna ke ngoku ndicingela ama-boys wam. Afikileyo phaa kwesithathu nawo. Ngeke bathathe kwam ndilibazise. Kodwa singekalaa nto, ezi zinto zicelwa apha nguchairman zizawulibazisa umxhentso. Kube semva apha ekhitshini, kanti sithi aba babantu babe semva ngenxa yezaa zinto bezibhaliwe apha encwadini asazizisa. Siyakhuthaza futhi into yoba umhlangano lona umkhulu uyarejistwa. Nam ndizawuzithatha kuba andikukholwa uba ndilifake ngaphantsi, njengoba ndikabinatshanje uba ndilinxibe. Ndizawunxiba kuba i-registration ibekwe endaweni ecacileyo neyemoto. So nam ndizawuzama uba ndiyila, qha ndiyakhomba uba ayathengiswa amadiski phaa, awakho duru kakhulu, ayafikeleleka kumntu wonke. So ke khawuye phaa etafileni uliyifumane idiski lakho. And asikuba unayo le mali yediski. Unayo, sesithetha ngawe wena unayo. Nalungenayo makachwechwe mhlawumbi azame ujonga uba akanawukho cebo lenzayo. Enze uba sikwazi uba zilunge iinto zethu. Ngoba zonke iinto zethu zalo mhlangano zineendleko zazo ezifuna uba ziqwalaselwe. Bathanda uba ndingemkanga ke kuloo ndawo, ndibuyele kulo mcimbi sikuwo. Ndicela sivule iintliziyo zethu, angabikho ohlanganisayo, ovikayo. Myeke uThixo agalele, mvulele itshansi. Noba ubethe kukwebhu, noba ubethe imbambo, myeke agalele uThixo kuloo ndawo afuna ugalela kuyo. Mvulele ahlabe izihlabo. Ngoku sawutsho ngengoma emnandi. Akahambi yedwa ke, njengoba senditshilo ndathi noko umama ukhona naye, uMambhele. Ngoku sawucela into yoba noko noba sawudinga kwamso sawuyenza loo nkonzo, kodwa noko ke simnike abulise, angasoko caba simenze undwendwe, akabulise phakathi kwethu azokwazi ukukhululeka naye umemo. So xa benyuka bazawunyuka bobabini, athi gqaba gqaba umemo, abe sehlala phantsi, ashiyeke ke mfondini eshikixa ke. Twakushikixa into kakubi, ndivile izolo uba bekushikixha. Ewe, si-ready mos. Andazi noba nto kabhinasana ndithatha itreyina ndiqokele iintliziyo zethu zonke zibe lapha, ngoba udoda uzawuthetha ngoku. Ngoku funeka sixilongeke. Akufuneka akaxilonga ugqirha sekude. Ndiyamthanda mna ugqirha ngoba akasokolisa ukuthi ukhulula. Hayi, mna ndiyinkosikazi, akabuzi loo nto. Ajonge ngapha ecaleni enze into zakhe. So ke ndifuna sivuleke kuThixo, simnike itshansi enze nothanda wakhe. Ndizama ucenga neentliziyo zethu ukuba zibe lapha zona, noba thina zingaphuma kodwa zibe lapha zona. Ikhona ingoma eyayiculwa phaa phambili yesilungu ethi, "My body is here with you, but your mind is on the other side of town." So ke ngoku asifuni ukuba ingqondo ibe on the other side, sifuna intliziyo ibe lapha phakathi kwethu. Siyabula, masibe ngeenyawo zethu sonke, sihlabele iculo esawulazi, ivesi noba inye noba zimbini, sibe sesibiza umntu kaThixo eze ngaphambili. Zoda zigqibeke zonke. Konke. Sorry. Mandibulise kootata befundisi, ndibulise kootata bonke, ndibulise koomama, abantu abatsha noSunday school ngegama lenkosi uYesu. Ameni. Ndingumakoti wakwatata uGunya apha eLady Frere eValbank. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uKrestu Yesu. Enyanisweni siyambulela uThixo ukuba size ekhaya nokuba kube nzima kakhulu, kodwa xa silapha sisekhaya. Kangangokuba sisekhaya, ndikhumbula kakuhle ukuthi emtshatweni wethu kwaku-emsa utata uGabuza, ubone ukuthi nyhani sisekhaya. Igama lenkosi malibongwe. Ndibulela uThixo, ndisindisiwe, uhambe nam ndingumntu omtsha. Ndimnandi xa ndize kwinkonzo yabantu abatsha. Uhambe nam ndingumntu omtsha waseFingoland, wandiphephisa kuko konke. Into endimisa endleleni lilizwe elithi, "Ndiyibeke intethiso yakho entliziyweni yam ukuze ndingoni kuwe." Igama lenkosi malibongwe. Ndambona uThixo ukuthi akamshiyi umntu. Uba ilizwi lakhe liphila kuwe, uthi noba uhlangana neyiphi i-challenge, ungumntu omtsha, uthi, "Nkosi, malivuke izwi lakho ngoba ndilibekile entliziyweni yam." Liyazivukela xa ungumntu omtsha, noba sowuphakathi kwameva, uthi, "Nkosi, ndincede." Noba sendingumakoti wakatata uGunya, ndithi imihla yonke, ndithi, "Nkosi, ndingalihlazisi ivangeli, ngoba uba ndikhona undibeke kule ndawo ngokuba undazi uba undinikeze ntoni. Ndincede ke Nkosi, ndiyiphathe." Igama lenkosi malibongwe. Mandiphinde ukubulisa koobawo befundisi, ndibulisa oobawo, oomama, oobhuti noosisi ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Haleluya. Sinesihloko esisiphetheyo apha, isihloko esibaluleke kakhulu ngexesha apho ebandleni izipho zikamoya ziyimvela kancane, kamba ezinye uThixo azibuyisayo izipho zithi xa zibuya abantu kube lula ukuthi asiyo yalapha ekhaya le, ibe iye yalapha ekhaya, ngoba ilahleka ixesha elide kwakho abantu abazalwa seyingasekho apha ekhaya. Abantwana xa benabazali abayi-2 abatshatileyo, ingutata nomama, Xa bedivosile abazali abatshatileyo, umthetho uye ugqibe ekuhloleni imeko ezithile ukuthi abantwana babe bekwi-custody yomnye wabazali. Ngamanye amazwi, kwabazali bayi-2 kukho ofuneka egcine abantwana. Lo ugcina abantwana uyena bamazi kakuhle abantwana. Omnye ke kuthiwa uyawumane visitha abantwana ngabakhe, kodwa uzawumane visitha. Kuyenzeka ke abe uvisitheni kwakhe ngenxa le divorce, afike mhlawumbi abanye babantwana bagqibele besebancinci, athi xa efika afike sebengamazi. Ukunentlungu eyenzekileyo ebandleni njengoba lihamba iminyaka le yokuba kubekho idivorce phakathi kwelizwi noMoya oNgcwele. Ufumanise ukuthi ibandla likwi-custody yelizwi, uMoya oNgcwele umane visit. Izipho zikamoya ngekhe sizibone zi-operate phakathi kwethu xa imane visitha. Exa kungumba we-divorce ephakathi kwakhe nelizwi, uMoya oNgcwele. Athi naxa efika esenza izinto sithi asimazi, asimazi. Abe ingowalapha ekhaya, ingumzali, intlungu, umzali. And le divorce ilishwa ayibangelwanga ngabazali, ibangelwa ngabantwana. Divorce yabazali bayi-2, uMoya oNgcwele nelizwi ibangelwe ngabantwana. Sithi igama lenkosi malibongwe. Kukho izinto ezenziwayo nguMoya oNgcwele apha phakathi kwethu, seqalile uzenza, uvusa abantu phakathi kwethu. Sithi ehlelo nguThixo, sawungayazi le nto iqhubeka kuye, sithi uthwele. Hallelujah, hallelujah. Mayiphawule nje kancinci. Niyayikhumbula ibhojana le ike yakhona apha enkonzweni basibaliselwa ngayo? Abantu abakhulu abayaziyo. Ibhojana yapha kwi-70s, bako-76. Apho emabandleni uMoya oNgcwele wemuva ngendlela esisimanga. Ukumuva kwakhe kuchaphazela nabantu abasekuhlaleni. Xa kuhlangenwe enkonzweni ngabazalwane, babethi behlangene bangazazi babatheni, bedomu apha entloko. Bedomu. Ngoba umcimbi kaThixo uyakufuna ubudomu. Uthi ngoku sisilumko ube domu kulo mcimbi. Hallelujah. Badomu kwadomu nabefundisi. Wathi kuhlangenwe emabandleni, inkonzo iqhuba ingena MC, u-MC nguMoya oNgcwele. Ngexesha lebhojana. Iqhube, akukho MC, izinto ziyenzeka, uMoya oNgcwele uyazenza ebantwini. Kuse kusuke abazalwana abambalwa abathile ebekwazi uba noba bekutheni beze ngaphambili bazopresenta i-musical item. Bathi bepresenta i-item, athi umntwana amadimoni apha phantsi aphume engabekwanga sandla. Ogulayo engabekwanga sandla aphile ngexesha lebhojana. Kukho imithandazo eorganizwe nguMoya oNgcwele, ibandla likhonza 24 hours. Bengena ii-shifts abazalwane, kungekho mntu uphethe iprogram othi nina nangena ngale, abanye bangene ngale. Ii-shifts zenziwa nguMoya oNgcwele, bathandaza abazalwane. Ngenye igame eJohannesburg ngexesha lenkotana, bazinkotana. eMaritzburg ufumana i-accident, abazalwane balimale, bawungena esibhedlele, kanti balimala ngexesha elirayithi. Bambe kubavelela abazalwane, bake bathathe ibreak, abanye babheke phaa esibhedlele. Xa befika esibhedlele, ababenotata uNkomonde, xa befika esibhedlele, ezaa zinto omnye watyhilekelwa, wenziwe budele, wathi kwethi makabeke isandla sakhe kwifloor, ajongise kwabazalwane bakule ward, wathandaza ngegama likaYesu, amathambo adibana ngci, inyama yadibana ngci, baphila there and then, badischarge. Hallelujah. Ndithe ezo zinto uMoya Oyingcwele is busy restoring those things. Are we ready? Are we ready? Xa esibuyisa uMoya Oyingcwele kuhle, uba xa ungayiqondi ube nguGamaliyeli, ube wait and see, ukuze ungalwi nento kanti ulwa noThixo. Malibongwe igama leNkosi. Xesha lebutha. ePiet Retief eMpumalanga, ibhojana yaqala ngentombazana kulokha, ngoba ndithe uThixo akamkhethi wabuso bamntu, ukhetha nabani na ombonayo uba intliziyo yakhe is hungry. Bekuthiwa bekusekuno devotions, uThixo ufuna abantu abanentliziyo ezihungry, abafuna ukugcwaliswa nguThixo. Wayibamba le ntombazana, niyayazi ile back to God, sisibonke. Wambamba uThixo kwanzima, abamqonda abantu abaphambili nabantu abadala, bayibone le qhubeka kule ntombazana, zange sayibona into enje. Kanti uThixo unokuselela, wachukumisa utata uManzana eseMaritzburg, wathi ndithe ngake zikho yazi, wathi uThixo utata uManzana, mamela Manzana, ePiet Retief. Uthixo uyazi iPiet Retief. ePiet Retief kukho intombazana egama linguSibongile bani ebizifana uThixo. Ndithi uThixo, kukho intombazana egama linguSibongile bani. Nithi uba ikho loo nto eBhayibhileni? uPawulos, Acts chapter 9, usemathafeni aseDamasko, ubethwe ngumbane. Kuthiwa kuHananiya, hamba ngesitrato esingudzu. Bizwa ngegama lesitrato uThixo. Asithi sithi xa sicula leya mini mayiphindwe kuthi. Hallelujah. Now uzawufika uPaul ethandaza. Uthi uThixo uzawufika ethandaza. uSawule ubizwa ngegama. uSawule ubizwa ngegama. Njengoba nje bandithetha nje, eso sipho xa sibizwa kuthiwa sisipho sokwazi, word of knowledge. Yintoni word of knowledge? uThixo xa kuthethwa kuthiwa he is an omniscient God. uThixo owazi into zonke. Wazi nenani leenwele zethu. Wazi nezanwele ziye zaqhawuka kusasa xa bukama. Bazingaphi? uThixo wazi into zonke. Kule nto ke yelizwi lokwazi, ukucaphulela kwi-omniscience yakhe. Wazi izinto wena ungumntu ubungenawuzazi ngesimo esithile nangabantu abathile. Uzazi. Hallelujah. Utata uManzana xa efika apha kweli bhasi uPiet Retief, wafika wafuna le ntombazana, wayikhothisa intombazana. Wathi kuthi uThixo mandizocacisa uba yintoni le yenzeke kule ntombazana. Wayicacisa yathi phela iveki yabe idubula ibhotala. Ngelo xesha uThixo, he was preparing the church for the next move of God. Ngoba uThixo une-restoration moves apho abuyisela izinto ezilahlekileyo. Andisuzibala ezo moves, zakutyela ixesha. Kodwa le wayesilungiselela yona uThixo, it's a worldwide move of God. Ekuthiwa xa ibuza yi-prophetic movement. Apho uThixo worldwide ebebuyisela ebandleni, xa ndithi ebandleni not Sons of God qha, ebebuyisela ubuprofeti. Ubuprofeti. Sizaba nabaprofeti nathi as Sons of God abathunyelwa to the nations, baye kwizizwe with the gospel. Hallelujah. Amen. Into eyenzekayo ngenxa yokungaqondi salwa nayo ibhotshana. Bathi uThixo abantu bebabeke e-forefront yebhotshana bephefumlelwe ngumuntu kaThixo uTata uBhengu wesuka phesheya. Sathi sawubona uThixo banxibe ngamandla, sathi bathwele. Bahamba bomangalela uTata uBhengu uba abantu bathwele apha. Abe bayi-3. Umfundisi uNkomonde, umfundisi uManzana, umfundisi uMlambo. Tata uBhengu uye phesheya, wahlala nabo, wathandaza nabo, kanti umlilo ulayithekile. Apho bangakhona uThixo esenza into ongazazi. Ingxaki yethu siyayifuna into kaThixo kuye. Qha iproblem ebangela uba silwe ise ivele kwindawo ebesingayicinganga. Ivele ngabantu ebesingabacinganga. Ingase xa sithandaza, xa ndiphakathi kwabantu abathandazayo, uThixo le nto ayiveze ngam. Hallelujah. Silahlekwe ngumcimbi. Ndiyathanda mna uAna, banguwa uAna, laa mprofetikazi. Ana noSimon. Xa babebona uvela kwento bebeyithandazela,